Thaina mamangayda leibak amada masak matau yamna phajabi naitom pokpi Rajkumari ama leirammi. Mahaksi naitom pokpagi haunasa mapa ningthau amadi mama leimarembina luna sana kethok mauthokna yuklammi. Adubu Rajkumari si thoidok hendokna masak matau ningthijai. Kusu kumen phajai sawong saban ngaroi sabani. Muna sangna langlaba samlangni. Isam samna hek hairabada auba pakhang singtana tana. Laisabi singnasu kalakna pham oirammi. Rajkumari asi ake amau phijat leiteng amadi sana lupada ngaujarammi. Adubu masimakna aduk hakna hauna losat khangdaba misak amadi oiramde. Nongma Rajkumari na sana lekon phijat leiteng ningthina chat chaduna mataroi kana yaudana haikol leikol yengba thoraklammi. Mahakna asum lakpa matamda yamna phajaraba asang aman hairang leirang marang kaina hauba mafam amada thunglamme. Mafam aduda ngaihak phamduna pothaduna leirammi. Matam asida mahakna makhutna pairakpa sanagi bol ama ikhang khangaudana makhuttagi onthakhi. Aduga amanba guha amagi manungda tasinkirammi. Mahakna pamjana paijaba sanagi bol aduna guhada tasinkiba aduda Rajkumari du mathwai yamna nungairamde. Amadi mahak kappa hauraklammi. Phana kuina Rajkumari adu kaptuna leirammi. Ngaihak leiraga Rajkumari na kappagi khonjel tabada guha adudagi hangoi laba amakhak phaugalaklammi. Aduga Rajkumari da hairammi. Rajkumari, karigi adumna angang masa amagumna kaplibano? Kari karamba ningba thungdaba leirabage? Rajkumari na ngakna hairammi. Hangoi nabu taibang mirong hangba. Asi haiduna makha taraklammi. Aigi sanagi bol ama guha asigi manungda tasinkre. Asumna hairaga mapi sintharammi. Hangoi laba aduna Rajkumari gi isam samjaba matau aduda nungaitaba phauraduna hairaklammi. Rajkumari, wabigano. Nahakki sanagi bol adu ai khunbige. Tawbatabu aina haiba wafam amadi nahakna yaba tai. Masi yarabadi nahakki boldu ai khunbige. Ha, nahakna khunbige haiba. Phare, adudi nahakna hainingdiba wafamdo karino hairo. Hangoi labana khumme. Nahakna phamba matamda nahakki chaukrigi mataida aibusu phamhallu. Nahakna saba matamdasu nahakki pukhamdagi aisu sahallu. Nahakna tumba matamdasu nahakki phamungi masi amada aibusu tumhallu. Aina hariba wafamsi yage hairabadi nahakki boldo ai laukhatpige. Hangoi labagi wafam tabada Rajkumari ngaihak khanjanai. Adubu hangoi adunabu kari tauba ngamdauribano mahakti guha asidagi kakatba phauba ngamloi khanduna hairaklammi. Hoi yare, nahakna aigi boldu khungatpigani hairabadi nahakna apamba khudingmak ai tauge. Adudagidi hangoi labadu ising manungda sup lupthakre. Guhagi lekha yongna lupthakhirammi. Sanagi boldu koithi thirammi. Ngaihak leiragadi sanagi boldu ngamboi ngamdaboi hangoi laba aduna inkhalaktuna guha aduki mapalda thamlammi. Boldu hek uba matamda Rajkumari dudi haraubana thumatkiduna hangoi du kauthokre. Bol paikhatlaga phan chonglammi aduga mayumlomda harauna chenkhi. Hangoi laba aduna laujarammi. Rajkumari aibu amukta ngaibikho aibusu pubikho haina laurammi. Adubu Rajkumari adudi mahakna laujaribadu tabidana adum senkre. Mathangi numitni Rajkumari du numidang sak saramdagi sagluk mamangda phamtharakpa matamni. Matam asida mapalomdagi makhol ama taraklammi. Ngayak leiraga thongda kanano amana tilaklammi aduga hairaklammi. Aigi nungsirabi Rajkumari thong hangdok aigi nungsibi thongsi amukta hangu. Aikhoi ani singkhongda guhada hainakibu wafamdu nahak kaurabra. Lauraklibadu tabada Rajkumari thongjinda sangsinduna thong hangdoklammi. Matam aduda mahakna kauthokluRaba hangoi laba adu urammi. Rajkumari khangprek khanglammi thong gham lonsilaga lauduna imunglomda chansilaklammi.
Masagi khonjel tabada mama leimarembi amasung mapa ningthau chenthorакlammi aduga mapana hanglammi Ipagi bema kari tawrapagi Ipa ibungo masida hangoi ama lehore mahakna aigi sanagi bol guhadagi khungat pirakpane aidi mana haiba wado yathoklure aiga maga tumba chaba phamba punna leiminagani haiduklure tasengna aidi mahak guhadudagi kakhalakpa ngamloi haina khalubani adubu madi thongjinda lehore imungda sanglakke hayauri asumna mahakna mapa ibungoda tamlingai matamda hangoi laba aduna amuksu lauraklamme aigi nungsirabi Rajkumari thong hangdou aigi nungsibi thongsi amukta hangu aikhoini singkhongda gohada hainakhibu wafamdu nahak kaurabra ningthongna masa ningolda hairamme Ipagi bema haidokhrabawadi ngakadabani nahakna pamdabadi karigi hekta taraina thokluribano Mapagi wafamdu tabada Rajkumari ikaijaramme maramaduna mahakna hangoi laba adubu imungda sanghalaklamme hangoidu manungda phan songduna sanglakle asum sanglakpana Rajkumari na phamliba sakuri adugi manakta leiramme aduga hairaklamme Rajkumari aibu nahaki phamham asigi nakanda thangatpiyu aibu nahaki nanakta phamhanbiyu Hangoina hairiba adumak Rajkumari na tawramme khudakta hangoiduna amuk hairaklamme Nahaki pukhamdu khajiktang singsinbirau aisu khara sage Asumna hangoidu mahakna hek ngamba makai sasilaba matungda hairaklamme Haujikti nahaki phamungda aibu thangatpiro Rajkumari du yaningdrabasu hangoina hairibadu tawba taramme hangoidu mahaki phamung mathakta mon mathakta thangatlamme aduga tumhallamme Rajkumari na tumlamdaida mai muthalamduna phamungdagi tuminna kumtharaklamme aduga atopa ka amada tuminna sanglamme aduga kadugi thongdu lonsillamme adubu mahakna tumthage hek tawbaga thong thinduna hangoi aduna hairaklamme aigi nungsirabi Rajkumari thong hangdu aigi nungsibi thongsi amukta hangu aikhoini singkhongda gohada hainakhibu wafamdu nahak kaurabra Upai leitabadagi Rajkumari thong hangdoklammi aduga hangoidu kaduda sanghalle aduga adum tuminnarammi asumna yamna hainada numit humni haukhre humni suba numitki nongalakpa matamdadi Rajkumari na mitkap thorakpa matamda mahak ngakpana kham thenglammi mahaki mamitna uribadu mahak thajaba ngamlamde masak matau ningthijaraba pakhang amana Rajkumari bu yengduna leirammi pakhang aduna hairaklamme Rajkumari kiganu aihaksi Rajkumar amani phatrabi mitrang haibi amaibi amagi saptagi aihak guha aduda hangoi onduna yamna wana lelakhibani nongmadi thamoi sengbi Rajkumari amana aibu kanbiragani Rajkumari aduga ahing ahum lakminnarabadi saptu kaikhiduna aigi hanagi saktamda hanjilakani haiki Haujikti nahakna aibu kanbire aigi taibang migi saktamda hanjille Haujikti aigi iramda nahakpu puduna satlage aduga ipa ibungoda nahakpu masak taklage aikhoini sauna luhonglasi Rajkumari adusu sakhenba pakhangdu ahanba ubamaktada ngaukhiramme mawahai tabada amukka hena pungsum sumbagum tawkhre maramaduna mahakna hairibadu hoi hairamme Masidagi wari pumnamak Rajkumari na mama ibema mapa ibungoda tambadagi makhoisu khanglammi matungda sagol tungduna sana lupa lan thum minai misal lanmi kayaga loinana Rajkumari aduga loinana Rajkumar adugi lamdamda khongsan khiramme Haujik amuk taminarasi Phunga Wari isorda khudingmak sinakho Matam amada yamna ina khunba lalonba nupa ama leiramme mahakna isorbu yamna kina satlamme mahaki dharma yamna senbi masanupi amasu leiramme mapana masanupi adubu lairaba nupa oige oyu natagana
soinaiba nupa oigi oyu isorga yamna naknaba pakhang amada luhongba pamlamme maram aduna mahakna adugomba luhongbagi bor nupa ama masajidna singba dharmagi mi singna leiba mafamda thiraklamme irai numit amada mahakna masak matau phajaraba pakhang ama masajid amagi manungda thengnaramme miyam pumnamakna masajid adu thadok-tuna chatkhrabasu pakhang adudi khu khudak kullaga yamna thawai yauna isorbu kauduna kaplaga khurumjaramme mahakna pakhang adugi manakta sangsilaga mahaki masanupibu lawbiyu haina haijaramme maduda pakhang aduna hairakki aihakti lairaba singi manungda khwaidagi lairaba misak amani aihaki yumsu yanglendagi nong yuduna kokthakta nong tabani aduga yumgi nungkup ngakta ngairaba laimaida phambani amasung hippani asigumba laita laira fakir amabu kanana pambikadage aihaki adhyatamiki sadhana asida ayetpa pidraba aduga aihaki laita lairagi phibam asida waraba suwana laiminarage haina yaraba kanagumbi misak amagadi luhongba yai lalonba nupa aduna pakhang adu mahaki masanupigi matik sap saraba bor amani haina lawki aduga yamna thuna makhoi ani luhongki mahaki masanupi aduna mapuroibagi mayumda laknaba matamda yumdugi laimaidu sengdokpa hauраklamme masanupi aduna mahaki thawaina pamjaba nupa ama phangjare haiduna yamna nungaijaki aduga mahak masamaksu isorgi lambida chachaba amasung adhyatamiki sajal sanajabi nupi ama oijaba ngamlamme mahakna laimai adubu sumjitna sitok humdokpa tauba matamda kachin amada tal machet ama yauba pukham amakhak thengnaramme madu ubada mahakna mapuroibada karigi madu mafamduda thamlibano haina hanglakpa matamda mapuroibana khumlamme aina hayeng bikhyani basalubada phanglakpa posingdu aikhoi anina saba konadaba yai haiduna aina madu khaktuna thambani maduda mahaki nupi aduna khumlaklamme aihakna nahaki damak khalubada ikaije nahakna alabu thajaba yaude aram khawrangba pokhalliba mahak aduna aikhoigi sana batalsu pibiroidrane masigumba makhalgi mita nahakka leiminaba aihak pamjadre ngamjaroi nahakna isorbu amadi ibungo mahaki nungsi haiba mataubu thajade adum haina hairamlaga mahaki mapuroiba fakir adubu thadoklamlaga chatki haujik amuk taminarasi Phunga Wari thongliba chinjakpu senghandaba asumba haibadu phangnabagidamag pukning amasung budhibu sengdokke hairabadi ihan hek hanbada chinjaki maramda cheksinba tai sadak singidamakdadi masi yamna luraba wafam amani sabagi seba tawriba natragana tawribi aduki mapukningdu senggadabane madu natrabadi sariba mi aduna dharmagi lambi chatpada seba tawriba natragana tawribi midugi phatraba wakhal singi khangbada luraba sahum singna khongdaragani malur kauba mafam amada dharma leiba brahman pandit ama leirammi mahakna matam leiba khibikta isorgi puja tawjarami amasung dhyan tawbada pukning yamna changlamme lamchat chajat phajabagi damakta mahakbu maikai thungna khangnarammi nongmagi numit amata nityananda kauba sanasi amana brahman pandit adugi mayumda bikhyani ba laklamme maduda brahman aduna angakpa phakna nungaijarammi mahakna mathangi numitta sanasi adubu sak saminaraga ikai khumnaba uchage haiduna haijaramme sanasi aduna su yabiraklamme mathangi numit aduda sanasi adubu taram na oknaba thaurang ningthina tawramme adubu khudakta mahaki nupi adu masa manglaktuna sak thongba yarakhide yumlonnaba nupi amana sak thongkhi pumnamak nungaiba yaba makhai nungaiminaduna sak saminakhi adubu sanasi adu khaknadi pukham manakta leiriba lupagi tengkot adubu huralage haina khalakki madugi phatraba wakhal aduna insinbadagi sanasi aduna lupagi tengkot adu mahaki asonba phurit adugi manungda lotsillaga pukhi mahakna tawruriba huranbagi thabak adugi phattabadu khalluraga mahak ahing tumba sukya yakhide mahakna brahman adugi mayumda chatlaga mahakna huralakpa tengkotu pisillammi aduga brahman adugi makhongda tuduna
ꯑꯅꯨꯇꯥꯞꯀꯤ ꯄꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯅꯩꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯁꯥꯙꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯙ꯭ꯌꯥꯇꯃꯤꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯂꯨꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯇꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ శ్రీ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ శ్రీ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯗꯅ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯌꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯎꯞꯁꯤꯡ ꯇꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯗꯦ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯖꯔꯤꯕ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯨꯆꯤꯡꯄꯨꯔꯦꯜ శ్రీ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ꯫ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯙ꯭ꯌꯥꯇꯃꯤꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯟꯒꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤꯔꯥꯁꯤꯡ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯗꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯟꯒꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝ ꯁꯣꯔꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ
mahakna atopa huranba haibadi ningthau aduda hira amadi ningthaugidamakta thambiramlasi haina hairaklammi aduga madugi matung inna hira ama ningthau adugidamakta thambirammi mathanggi ayuktadi ningthaugi langei adu lut tawkhre haiba khanglaraklammi ningthau aduna mahaki mantri ama kauraga mahaki langei dudagi kari kari lut tawkhrabage yengluso haina yathang tawtharaklammi mantri aduna huranba singna thamlamba hira ama khaktu thengnarammi mahakna lona mayam amata khanghandana hiradu mahaki furit khauda hapchenki aduga ningthau aduda hira pumnamak huranba singna pukhre haina hairammi ningthau aduna minam soriraba huranba adugi leifam amadi maming haukiba ahingi potyom amamam thangatnaraga makhoi ani kainaramdaida khanghauki maram adudagi ningthau aduna minam soriraba huranba adubu mi tharaga kauhallammi aduga ningthau aduna mangonda hirasing adu huranbra haina hanglakpa matamda huranbaduna khumlammi iningthaugi hira pumnamak ayhaka amadi ahingduda thengnakhiba masak khangdaba huranba amagana huranminakhi adubu hira amadi iningthaugidamakta thamjaramki hira adu mantrigi furit khaudagi phanglammi ningthau aduna mantri adubu oidaba haibagidamak pham lauthoklammi aduga mahaki mahutta minam soriraba huranba adubu mantri oina haplammi mantri oikibadagi minam soriraba huranba aduna mahaki phattaba hainabi pumnamak thadokki aduga mahaki gurubu mahaki dharma leiba laingakna pelhan khirammi hauzik amuk taminarasi manipuri phunga wari asingba lamhui nongma mayang yamna kanglaba saningai thakningai phangdraba lamhui amakhak sanaba kharadang phangbri yengi haiduna umangda asum laklammi lamhui aduna asum lakpa matamda samu asiba amakhak umangda taraga leiramba thengnarammi mana nungaireda sariso haiduna harau harau manakta sangsillammi kadaida sasige haiduna asum yenglakpa kandadi yanglengi ahoba saruk sayon phangba mafam amakhak leirambadagi maduda lamhui masin atumba aduna thingjillaga saba hauraklammi numit khudingi sasilakpa aduda samudugi mabuk manungdu hotrong horammi haujikti lamhuidu samudugi mabuk manungda sanglaga maning tekpa makhai sarakpadudadi okmuk noiba haibado hek yaure magi nungaijabi haibadu kham thengle samudu mangondadi lainaba yumsu sanaba paiba pukaisu animak oiredo asumna lamhuidu numit kayani samu mabuk manungda leirammi asum sarakpadagidi nungsa sagalakpa matamda samu mawuldu chap tingkhalakpadagi sangpham ahobadu thok phunjin thokre karam sauba lamhui awaba tare karamno thokadabasu thokpham leitre samudugi mabuk manungda lamhuidu song songduna tharo maro olaga numit kharanidi wana khangle nongma ningthaugi manai singna ningthaugi mangkhiba samudu thiba lakpa matamda umangda samu asibadu thengnarammi iningthaugi mangkhiba samududi sida siraga leirena asumna mapanda hainaba wadu lamhuina manungda tarammi loksing singkhraba lamhuini haujikti mapal thoknanaba pambai phangle ningthaugi manai singdu khara yamna henna naksilakle haiba tanjaduda lamhui aduna mayam tanaba manungdagi lauraklammi ningthaugi manai angambasa aihak ningthaugi samu aduni aihak yanglenda pongbadagi siba tarabada mi pong tadaba umangsida laklaga siribani ai amok hingalakpa yari aibu karigumba mayamna hingat haningba taragadi yanglengi ahobasida ghi haijinbiyu adu oiba taragadi ai soidanamak hingalakani wafamsi tawada ningthau manai singdu aduki matik ngaknarammi makhoi khara chatlaga wafamsi ningthauda tamlure mangkhiba samudu umangda siraga leire mayanglenda thau haijinba taragadi soidanamak hingalakani masi tawada ningthaudu ngakpaga nungaibaga yanakre konungi pukaidagi ghi sapu mayam holaga umangda pure ningthau masamaksu laklammi samu asiba leiriba mafamdu tana laklammi ningthaugi manai singna ghi sapu mayamdu samu asibadugi
ꯐꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯑꯣꯔꯣꯔꯣ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯑꯇꯤꯡꯕ ꯎꯟꯁꯥꯗꯨ ꯊꯣꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯊꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ", ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯦ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯡꯅꯩ, ꯆꯪꯉꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯨ ꯄꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯧ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯕꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯨ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ, "ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯝꯍꯨꯏ? ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯦ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯣ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯦꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯕ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ, "ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯒꯦꯅ." ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯀꯩꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯕꯨ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯩꯇꯨꯞꯀ ꯆꯩꯔꯥꯡꯒ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯅ, "ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ, ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯉꯥꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯀꯩꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯂꯥꯂꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯂꯥꯡꯗ ꯐꯥꯔꯕ ꯀꯩ ꯃꯔꯥꯜ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯣꯟꯅ ꯃꯤ ꯇꯤꯜꯂꯦ, ꯐꯥꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯁꯥꯔꯦ, ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯔꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯩ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ? ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯗꯅ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯣꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯥꯏꯔꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ." "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯁꯤꯅꯤ: ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯅꯅꯕ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯗꯦꯗ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯒꯦ? ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯆꯥꯔ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯇꯪ
samlapna amuktang hayo. Iningthau sumdawbani. Iningthaugi sana konungda hek lairiba sana makhaise puthoklaga leibakta phumjillaga thagadabani. Tawbatadi thagadawriba mido mapunsigi migi mapot masai amukta huralaktaba oigadabani. Aduna iningthauna sana konunggi angam athau minai mishal mari mata mayamdagi amukta huralaktriba amatang khanbiraga tharabadi sana pambi hauduna mahai marong sumna pangadawribani. Huranbaki wasida ningthauna thajarammi. Sana pambi thanaba mapunsida migi mapot amukta hurandriba nupa ama khanba haurakhi. Ahanbada magi darbarda yauba mana khwaidagi mapuksel sengi haina khanjaba phamnaiba amada sana thanaba hairammi. Phamnaibadu yamna pakhatlammi hairakhi. Iningthau ibungo nanaibu ngakpiyu. Mamangaida nanai aina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯩꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩꯂꯟꯒꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯧꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯕꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯐꯝꯅꯥꯏ ꯇꯨꯅꯥꯏꯕ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯁꯨꯛꯍꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯁꯅꯥꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ? ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯀꯩꯂꯟꯒꯩꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯇꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯜꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯕꯒꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯃꯥꯜꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯁꯤꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫